Mga kasangkayan, adi kita yana sa ginhimo nga public hearing regarding sa imposition sa nakadati pa nga balaod kabahin sa pag-regulate sa kaayaman dinhi sa Catarman nga si Arlan Ong, si Ami Ispan, Narian, sa bungto san Catarman. Nga sugad man aton kaupod si Moreno, ang istorya di kay Oh, abot. Nga, Doc, regarding sini nga public hearing, nano sini yana gintutumoyo nga impact sa community? Kay kanina na-mention ni Doc din ba yung mga dati ngay-an nga balaod mo, an Catarman, sini. Ini yana, nano ini siya? Yana, existing dati pa nga dog pound. Pero for how many years kasi diri siya, ano eh, diri siya nagfa-function. Wara siya gamit. So, yana, ginbuhi nato, yana, gindugangan nato facility para mas maka-accommodate siya, mas damo. Kay napansin namo nga damo na ura-ura talaga an kaayaman diri sa bungto sa Catarman. Damo na nadidisgrasya, maaram man kita sira, di ba? Bali, di ba, sa nakakagat, talaga, nakaka-cause talaga siya sa mga aksidente. Bali, mapansin doon, nakakarigsok sa wala, nakakarigsok sa atong komunidad. Oo. Kay bisan la diin, nauro. Di ba? Bisan la diin, halimbawa, may-ada ka basura, diin mo la lat ibubutang, ini nga kaayaman, makadto liwat para igwarak. So, didi sa bungto gud sa Catarman, didi particular sa market, an nahitatabo is, magduruto amo mga paragsilhig didi, na problema la, kay nababayaan overnight ang basura, kinabuwasan, marigsok na. So, ini nga ordinansa yana para maibalik ini nga operation sa dog pound, napaka-importante para sa siton nga mga purposes nga ako na-mention. Makaiwas kit disgrasya, maibanan ang disgrasya, makapaglimpyo ha Catarman, particularly didi gud, napansin namo didi sa bungto. Ngan mahimo nato an balaod, nga ipatuman nato an balaod sa nasyonal. Actually, tikang ini sa Department of Agriculture, circular ini, dati pa ini na ipapa-implement sa ato. Oo. So, may sugad siya ka importante. Doc, any comment regarding sa imposition sini? Mas maupay nga talaga, padayon ta ini sa pag-implement nga aton dog pound kay una, an kaayaman, siya an source and spread san sakit. Kay, right, for example, ini nga mga, di ba, ini nga mga, kung sa bata, an mga diapers. Diaper. So, ginpapasa-pasa kun diin itabag-tabag sa kaayaman an mga leftover nga, an mga basura nga ato sa gawas, sira an source san pagwarak. Tapos, didi sa Catarman, an ato merkado, labi sa karnihan, kay adi man sa karnihan, napapansin ta nga an kaayaman, pag hapit na pag waray na operation an aton wet market, ada nag-istar sa bawbaw sa mga displayhan sa karne, Oo, which is unhygienic siya, ngan siya liwat siya san source san cross contamination san mga possible diseases sa tawo, nga natapon nga sa hayop nga natapon ngadto sa tawo. So, mao ito an pinakadako nga impact, an health hazard nga pwede niya i-spread sa mga tawo. Doc Arlan, an kuan naman, an balaod, an animal welfare, arin kasiguro nga masusunod an balaod para sa imposition san dog pound sa Catarman? Actually, an ordinansa yana paghihisgutan, nakabase sa balaod, Animal Welfare Act. Oo. Talaga, an sayo sa katuyoanan talaga sa sini dog pound, actually, diri para ipriso, tapos pag wara naglulukat, papatayon. Diri, ha, diri mao ito an pinaka-purpose. An purpose is maproteksyonan an ayam ngan an tawo. Kay an ayam, pag ada sa kalsada, prone man siya sa disgrasya. Oo. Nakakadisgrasya sa tawo, pero siya mismo, di ba? Bilang hayop na mayon liwat karapatan na magkayaon sin maupay nga environment, nga siya nakakaon sin maupay. Oo. Mao liwat ini ito na pinaka-purpose, tapos matutdoan an mga tagyaon. Mao gud. Madisiplinahan mga tagyaon, pinaagi sa mga penalties, nga diri na nira buhian an kanra mga kaayaman para pamasyada sa kalsada. Kay diri, di ba? Actually, una na nagba-violate sa Animal Welfare Act, diri kami. Kundi an tagyaon, mga iresponsable nga mga tagyaon sin siton nga ayam. Sir, diri na-maintain sadto an dog pound? May una an kuan, siguro an resources. An resources tapos an management, siguro diri na-maintain an management sa dog pound. Mao nga nag-stop siya kay pag ipadayon ka, talaga magkayo na doon violation sa animal welfare. Mao iton nga nag-decide an previous nga management sa dog pound nga i-stop muna siya to avoid violation of RA 45, which is the Animal Welfare Act. Sadto kasi, waray kita, no? Waray kita licensed veterinarian. Isa ito sa mga requirement para magkayo dog pound. Yana kasi yaon na. Kaya bilang ano, sayo sa trabaho sa municipal veterinarian, mag-function talaga an dog pound. Mao ito siya, sayo nga rason kay nano kay nag-stop sadto. Doc, imo na la mensahe sa bug-os nga Catarmananon para suportahan ini nga balaod san bungto. Mga igkasi ko Catarmananon, nga higtan niyo an iyo kaayaman. Kay makuri magbayad sa munisipyo, kay dako na, ano, dako na penalty. Oo, dati kasi 650, yana naabot na 1,800. Na haros naabot na 2,000. Ayaw na niyo pagpabay-i sa kalsada. Importante nga ada ito sa iyo lugar, sa iyo sulod, sa iyo panimalay para maprotektahan an iyo ayam base sa Animal Welfare Act, tapos maprotektahan liwat an mga katawhan san Catarman, mga Catarmananon na mismo. Actually, nakikimaluoy gud ak sa iyo na diri ak nga mayaon pa madisgrasya nga ayam nga sin tawo. Kay tungod la sa kapabayaan sa mga tagyaon sa sini nga mga kaayaman. Dako nga salamat, dako nga salamat, Burublikit.